Phungni simi joto polling center o no EVM machine kisa misa derajak, saka 19 Amtuli Gulagati Tipra Mothani chongjak candidate borom gwnang Buddho Debbarma. Tini April 12 salmari koktisal phung damsini o no vote namung chengri jakha joto constituency o, phiyaba 19 Amtuli Gulagati constituency ni baksa baksa vote center o hwnkhe EVM machine deramani nukjakha hwnwi saka candidate Buddho Debbarma. Haini bagwi bo joto polling center o no berai naikha tei baithang bo vote rwkha. BJP ni bwkhaktwi BJP ni polling agent rokno poll center o eba polling center o dajakya hwnwi kok silchamano twi bo saka. Lukutontro eba lukuchong raidani phan bai jotono habwi mano, tumungno habya hwnkha khe BJP ni polling agent rokno habrwthun, saka Tipra Mothani chongjak candidate borom gwnang Buddho Debbarma. Tini nini thaio nwng vote rwphaini sagari. Already tini ang prai satta polling guri paikha. Everywhere no machine kisa disturb tongmani, tabuk already casting choli tongo. Joto jagano saimano jotono moto Amtoli Gulagati dominates area, moto Tipra Mothani nino hwnwi saimano. Oro to ang to 100% nischit joy, ar sobse Tripura rajyoni big margin o pass khainai. Number one seat omo. Tini ang ani polling o phaikha, ani je para, ani 19 mo, 19 Amtoli Gulagati ni 19 number booth. O jaga ang vote khaikha. Vote for Thangsa, vote for Bubagra, vote for constitutional solution, vote for Greater Tipraland, vote for chini manthaino manani bagwi, next generation bagwi. Je nini area o tabuksa kwlainai rok kunu problem rok omo hai rok kwdwk? Problem to somewhere omono error phaikha, machine error phaikha. Hingkhe tabuk ang already I have talked to RO regarding for the time maintain khainani bagwi. Je time no wngmani abono clock error ba time ma khainai. Extension khainai bai kok salaijak. Casting choli tong kaham no. Candidate BJP ni election commission aro borok kaisa jekono dabi khainai hinwi mohai rok kok kaisa nabo nugwi tong. Na, gonotontro to polling agent bongni borok ang ba, ang to polling agent hada habi ang to siya. Bo to polling agent bagwi nai, abo to ang saimaya, bo to polling agent ni candidate abo to ang siya. Polling agent everywhere, aro bo ang kok sai tongo, to jagano polling agent wngjak. Oro bo polling agent ang salainai, habya khe to dathwng. Polling agent tang phainai ba bong borok se kwrwi. Abo bai nwng Nirbachon Commissioner o sakha hwnkhe no je Nirbachon Commissioner bono kok nanai abo kono kok ya. Nirbachon Commissioner naio je jagao bongni borok kwrwi. Gonotontro to polling agent tongnai jotoni ai abo tongo, odhikar tongo. Polling agent tongkhe rwthwng. Peace tongna bagwi lukurok tamo kwchang wngkha? Lukurok to peace and maintain khainai, chwng ai sob somoi no sai mano je Amtoli Gulagati tabuk peace maintain choli tongo. Chwng future o peace maintain khainai. 17 tarik ni pore o chwng peace maintain khainai. Karon chwng to oro winner, chwng tamo bai kok banglainai bai oro, chwng bai chwng. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।